сақтау шеді, жайлауды аспаным біз. Елестер қалды, секілді аққа жұлдыз. Қолыма қонбай, кеттің бе алыс ұшын. Қайдасың қайда, ақ дидар ақсағым қыз. Қош келдің, мақа досым. Сіздер амансыздар. Жұмағали Құрманұлының алда бұйырсе, жүкөңнің бір әдеме кеш өткі етір әңгесі Құлжа қаласында. Сөзсіз келетін болыңыздар, кеште Ахметжан Арапжан, кеш қонақтар алдын ала айта берейінші ғой. Және де Қайсар Талай, Жұмағали Құрманұлы, Кенже Азатұлы. Тағы кім? Мырзатай ағамыз бар е? Тағы кім? Мәртебек Бақытұлы деп қойсын. Тағы мен бармын. Бұйырса 29-шы жесілі Құлжа қаласында жолығайық. Жұмағалидың кешінде.
Бірек күнді көңгі шығады. Жүкөңінің кешінде болыңыздар. Шаттығын асырып қайтыңыздар. Но ортада және де Маха деген мен досым кеп отырмына. Мори ауданында қол өнер кәсібімен шұғылданады, өзінің зауаты бар. Нандай 25 іктерді тапқырлап жүрген осы жігіт. Сосын да басқа адамна жас шыптардың, жас отаулардың шаңырақ көтерген. Солардың жасау жабдықтарын жөндейді, өте қазақи әдемі. Тамаша сапасы жағымды. Енді бүгісіні мақтаудың қажеті жоқ, өздеріңіз көрсеңіздер білесіздер. Он саусағы өнер тамған жігіт. Маха, сен бар болсаң бір-бірді қосып қой, мына ортада отырған ағайын жұрт сені қосып асын. Көп деген адамдар бар ғой сені. Не қылатын, іздейтін, білмей жүрген адамдар бар. Маха, бар болсаң бір-бір санын жолдық қой. Әке ана дегенді айтамыз. Сәлем жақсы. Мен Маханды айтып отырсам, жоқ қояды Маха. Міне кепті ол бар екен. Бір-бір санын жолдаған Маханды Маха деп тұр өзі. Ана өмесе, ана бір емес. Маха, өзіңнің туысқаның қайта жолдасын, бір-екі рет жолдап етші, бір-бір-бір деп. Тез-тез жолдасыншы, не қостық сен? Міне. Ана нөрі кигіз үйдің рәсімі бар жігіте, бір-бір деген. Мына ортада кейбіреулер әтей не қылып жатыр ғой енді, бізді де қосыпсыз деп. Сол Махан досым, рахмет. Махан бар ғой ертеде.